Ho ka si Meuran Pasé pancuri kaméng. Nyan hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Nyan sineuk koin Abusyik ijak tuka ngon bak méuh. Nyan. Nyang ka puka Google siat hai Meuran Asé pancuri kaméng ka cék siat. Johnson Matthew beuh cap PKI ka ci cék siat. Hai syedara lôn, nyang barokon neutudoh lôn PKI, lôn adik Abu Janda, nyang jinoe keunyataan geupeuleumah dali lé Allah, soe nyang sambot Banser PKI jinoe di Aceh. Lôn peugurée ureuëng droeneuh, bandum geupeuleumah dali lé Allah, kon nyoe ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn nyang mubahgia banmandum? Ho ka syedara lôn banmandum? Hai rakan lôn nyang mubahgia. Ka treb hana lôn peuteubiet video. Memang bak Facebook nyang saboh treuk han jeuet lôn peugét video. Nyang jeuet lôn meugantung raéh-raéh nyoe keu bak Facebook nyoe. Jadi bak Facebook saboh treuk han jeuet lôn peugét video. Nyoe nyang peureulée tabahas lam video nyoe, karena jai that nyang ka, nyang sangat that kiban tapeugah roh, meunyoe di Aceh jinoe, nyang sangat hana beutôi, cit hana beutôi. Nyoe ka ta-eu jinoe di Aceh, barokon beungéh keu PKI, tapi jinoe ka geupeulahé lom PKI di Aceh, syedara meutuwah. Nah, nyoe PKI ka geupeulahé lom di Aceh. Nyoe peue bala lom, syedara meutuwah, peue bala lom nyang akan meunimpa di bumoe Aceh nyan? Peue bala lom? Nyan di Pidie Jaya awai, awai di Pidie Jaya nyan dikeuneuk peudong rumoh sikula Hindu kan? Peue nan sikula Buddha peue, hana meulôn teupeue pih. Nyan nyoe ka di Pidie Jaya teuma ka geusambot PKI teuma di syedara meutuwah. Nyoe lôn himbaukan keupada syedara lôn nyang na di Pidie Jaya. Jadi keupada syedara lôn, peue nyan, nyan peue tujuan ureuëng droeneuh nyang di Pidie Jaya, di Meureudu? Peue tujuan ureuëng droeneuh syedara meutuwah? Nyang awai ka neukeuneuk peudong rumoh sikula Cina. Ka dipicrok, hana jadeh. Nyoe ka neuteurimong lom Banser. Peue tujuan ureuëng droeneuh? Lôn teupeue di Meureudu nyan na PKI, na induk PKI. Nyan na induk PKI Pak Seuhak. Nyan Pak Seuhak guru SD, nyan Pak Seuhak na antek PKI. Nyan na di Meureudu sidroe. Jadi ka disambot lom lé Walid Nu. Nyan Walid Nu. Walid Nu ka geuteurimong sambutan PKI di nanggroe Aceh. Memang PKI ka teudong di Aceh, karena berdasarkan di Meureudu na PKI, di Samalanga nyan na PKI, syedara meutuwah. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Maka pakon dipeudong, diteurimong nyang sambot Banser, khusus jih tok di Aceh Pidie Jaya ka nyoe. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh nyan disinan di Pidie Jaya na utak induk PKI sidroe syedara lôn. Nyan Pak Ishak, Pak Seuhak, bék salah bak Tuhan. Nyan Pak Seuhak nyan nakeuh dasar jih dasar dari PKI. Nyan guru SD Pak Seuhak nyan dasar dari PKI. Nyoe ka disambot lé gurée Samalanga Walid Nu. Nyan nyang meucegahkan corona. Nyang corona tacegah laju, tapiôh laju umat Islam. Nyan TKA tapeutamong laju u Aceh. Nyan lé nyan Banser tateurimong laju PKI di Aceh. Nyan peue tujuan ureuëng droeneuh? Peue tujuan syedara meutuwah meunyoe ureuëng droeneuh mantong neusanjong, mantong neubi suara, mantong neulindong, beurati ulama-ulama lagée nyan hana lôn tu'oh peugah lé. Kareuna nyang peureulée nyang peuhanco agama Allah kon buet ureuëng droe. Nyoe sambutan paleng lagak, paleng göt. Paleng göt di Aceh sambutan Banser. Seudangkan Banser nyan awak teuet beundera panji itam. Awak teuet beundera Rasulullah. Beundera la ilaha illallah dijak teuet awaknyan. Nyoe pakon na ulama, ulama peue keuh Walid Nu berdasarkan dari PKI cit gobnyan peue kon. Karena di Samalanga na PKI cit. Nyan PKI paleng rayeuk di Samalanga si Taib Adami. Nyan Taib Adami antek induk PKI di Samalanga. Kemungkinan na roh keuturonan Walid Nu. Meunyoe hana roh keuturonan Walid Nu, hana mungken Walid Nu geusambot deungon keumesraan Banser PKI laknatillah nyan. Nyoe na peue lôn teumanyong, ho ka mujahidin FPI? Mujahidin FPI, ho ka? Nyan, hai mujahidin nyang meungaku-meungaku droe teuh mujahidin barokon, nyan PKI ka itamong u Aceh. Bék jak anggor-anggor droe, bék jak peugah-peugah droe mujahidin, mujahidin nyoe, mujahidin jéh. Nyan di Aceh ka na PKI. Aci seuleusaikan siat. Peue saban tujuan awak droe keuh PKI ngon FPI nyan? Peue hana, sang ilôn saban kiblat. Hana beda. Nyan PKI ngon FPI nyan hana beda. Saban kiblat awaknyan u Jakarta. Saban kiblat. Beurangkapeue jeuet dipeugah mujahidin nyoe, mujahidin jéh, mujah setan awaknyan mandum. Saban. Nyoe keupada keutua mujahidin ho ka Teungku At-Tahirin. Peue na payah plueng kali nyoe, nyang Banser ka itamong u Aceh. PKI beumakna ka itamong u Aceh. Yah, nyan keutua ulama FPI ka payah plueng keudeh u Jawakarta nyoe, kali nyoe Banser ka itamong u Aceh, peue gata na payah plueng u Israel kali nyoe? Nyan PKI ka itamong u Aceh. Nyang sambot PKI pih Walid Nu. Nyang meunan cit keupada syedara lôn barokon nyang neupeugah peugah keu lôn, lôn adék Abu Janda. Meunyoe di Jawa barokon neupeugah lé ureuëng droeneuh na Abu Janda ka nyoe. Meunyoe di Aceh na Abu Syik ureuëng gasien adék Abu Janda ka nyoe. Jinoe soe nyang sambot Abu Janda nyan? Soe nyang sambot keuluwarga Abu Janda jinoe? Lôn peue gurée awak kah? Nyoe lôn keuneuk teumanyong inoe siat. Lôn nyang sambot PKI, peue lôn nyang meukeuluwarga deungon Abu Janda ataupun gurée awak kah? Gurée awak kah jinoe nyang ka nyata dali ka geupeuleumah lé Allah. Allah Maha Adé. Nyang tudohan ureuëng droeneuh keu lôn ka nyata dali geupeuleumah lé Allah nyang bahwa jinoe gurée awak kah nyang tudoh lôn barokon Banser PKI adék Abu Janda, nyan inoe gurée awak kah. Gurée awak kah jinoe nyang ka nyata, nyang ka jeulaih PKI. Nyan keumungkinan gurée awak kah keu si Abu Janda neuk keumuen. Nyang meunyoe barokon keu lôn ka peugah, lôn adék Abu Janda. Di Jawa na Abu Janda, di Aceh na Abu Syik ureuëng gasien tinggai Kanada. Ka nyoe, nyan keunyataan geupeuleumah lé Allah, geupeuleumah dali lé Allah. Ateueh gurée awak kah laju langsong. Nyang ka vonis lôn bayaran kafé, nyang ka vonis lôn nyang kon-kon, dali geupeuleumah lé Allah. Ka nyoe, nyoe dali geupeuleumah lé Allah. Peue lôn adék Abu Janda, peue gurée awak kah? Paman Abu Janda. Keumungkinan gurée awak kah nyan keu Abu Janda pacut keu aneuk keumuen. Maka, hai syedara lôn, bék salah neuprah dua uroe teuk. Tanyoe jinoe ka dipeucre-bre. Ulama ngon ulama jinoe ka dimupok. Hana saban peumahaman. Meunyoe memang hana saban peumahaman, mansab nyoe ngon mansab jéh hana beutôi, jadi neuteuduek, hai syedara lôn, hai ulama. Hai ulama, gurée lôn. Gurée lôn nyang mubahgia, gurée lôn nyang lôn gaséh, gurée lôn nyang lôn sayang. Jadi, peumasalahan di Aceh adak meujeuet bék lé neupeupanyang. Meunyoe na masalah gurée ngon aneuk murit, jadi tulông seuleusaikan gurée deungon gurée. Jadi, bék tayue bak aneuk murit. Kareuna aneuk murit nyoe meunyoe hana utosan daripada gurée, aneuk murit han dilaksanakan. Nyoe peue nyang ka teujadi di Aceh. Dikeuneuk meucre-bre sabe keudroe-droe teuh ulama ngon ulama jinoe dikeuneuk pupok. Ci neucuba pike siat syedara meutuwah. Peue lom jinoe nyang ka teujadi, PKI Banser jinoe ka disambot deungon keumeusraan di Aceh. Keumungkinan nyoe ka disambot Banser akan ukeue keumungkinan akan dipeudong gereja ngon untuk dilindong gereja, kareuna Banser PKI laknatillah nyan awak jaga gereja. Maka meunyoe ka disambot PKI berarti Banser di Aceh, ureuëng Aceh, bansa Aceh, syedara lôn, siap-siap. Siap-siap. Maka akan berkembang singoh nyan PKI nyan di Aceh. Nyan di Aceh akan berkembang singoh PKI. Nyoe keupada mujahidin, mujahidin FPI. Nyan na ci laksanakan sigoe siat ateueh gurée keuh Walid Nu nyang ka geupeutamong PKI, nyang ka geusambot PKI di Pidie Jaya. Lôn siat, selesaikan siat. Selesaikan siat. Bék jak kowar-kowar ideh binéh jalan, kowar nyoe kowar jih pih hana meuoh, nyan PKI gurée awak kah nyang sambot. Meunan cit keupada syedara lôn nyang peugah lôn barokon berarti adék Abu Janda, jinoe gurée awak kah. Apa cut Abu Janda. Kon lôn. Lôn hana dibayeue lé kafé laknatillah disinoe. Lôn hana lôn turi soe Abu Janda ka plat mi jakrong kafé PKI laknatillah. Jadi bék neujak peusaba lôn deungon kafé-kafé laén. Bék neujak peusaba lôn deungon kaum-kaum munafék dan Islam-Islam murtad, bék neujak peusaba lôn. Dali ka lheueh neueu jinoe keudroe neuh nyang ka neutudoh keu lôn, lôn adék Abu Janda jinoe muwoe balek, geupuwoe balek, geupeuleumah dali lé Allah gurée awak droe neuh. Jinoe nyang ka sah berarti paman Abu Janda. Ka nyoe. Nyan nyata geupeuleumah dali lé Allah. Bék neujak khias. Hana payah neujak khias meuah syedara lôn. Nyang komen-komen nyoe kon beumakna hana lôn balah komen, kon beumakna hana lôn jaweueb saleuem sapa syedara nyang na dalam komen nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn bahas peukara Banser. Banser jinoe ka na di Aceh, syedara meutuwah. Jadi geutanyoe bansa Aceh siap-siap untuk berkembangkan PKI di Aceh. Karena na dasar. Nyan di Meureudu na dasar, na Pak Ishak PKI. Nyan Pak Ishak na PKI di Meureudu. Nyan kon banmandum Meureudu, na saboh gampông. Saboh gampông nyang dipeudong watée uroe nyan rumoh sikula Buddha kan. Nyan hana jadeh rumoh sikula Cina. Ka nyoe, nyoe ka disambot PKI teuma. Maka geutanyoe jinoe ka dipeulalée. Ka dipeulalée deungon corona, dipeulalée sot noe, dipeulalée sot déh, nyang TKA Cina dipeutamong laju Aceh. Nyoe politik syedara meutuwah. Meunan cit keupada ulama. Nyang ulama nyang pajoh péng bak peumeurintah, nyang jeumot ék ateueh panggong sandiwara nyan, nyan saban cit syedara meutuwah. Ya, nyan peureuté tukang-tukang meukat ayat, peubloe hadis, nyan keuh peureuté teungku-teungku nyan. Hana peue tajak harab ateueh nama ulama nyang ka geulangkah keudeh bak pintoe peumeurintah, nyan hana peue neuharab. Teutab watée geuwoe u Aceh, teutab ka meulaén kiblat. Kiblat teutab iho ka u Jakarta. Teutab, inoe ulama nyang pajoh péng hareuem ngon ulama nyang hana pajoh péng hareuem, cre-bre syedara meutuwah. Cre-bre. Maka jinoe lôn peugah keupada ulama, ubena ulama seuluruh Aceh, ci tulông duek muapakat siat. Pat nyang hana salah, pat nyang hana beutôi, neutulông peuteupat siat. Jadi bék jak utuskan kirém aneuëk murit, yue jak peugah rusuh. Ci tulông seuleusaikan siat ulama deungon ulama. Bék saling fitnah memfitnah. Karena jinoe keunyataan jinoe, tok-tok ulama nyang pajoh riba, nyang pajoh hareuem, nyang teubar fitnah ateueh ulama nyang hana pajoh péng hareuem, ateueh ulama nyang hana pajoh proposal. Tok-tok ulama nyang pajoh riba. Nyan kheueh ulama nyang peuneubar-peuneubar fitnah keunyataan, teumasok ateueh lôn. Nyoe ateueh lôn nyang ka lheueh meunimpa fitnah, bék lé ateueh para wali Allah kemungkinan. Nyoe ateueh si agam bangsat nyoe. Nyoe ateueh si agam bangsat nyoe nyang neupeugah lé ureuëng droeneuh lôn peunghina ulama. Hah? Nyang ka lheueh geuba fitnah lé gurée ureuëng droeneuh bak media mudiatulfatta.com, Tuan Inohat hai lom geulaksanakan. Apalagi geuba fitnah ateueh para aulia. Hah? Ci neucuba pike siat. Inoe nyang teubar-teubar fitnah, nyan kheueh peureuté ulama-ulama nyang pajoh hareuem. Nyan kheueh peureuté ulama-ulama nyan. Karena bak ulama-ulama nyang pajoh hareuem nyan, até geuh ka seunarok. Até geuh ka seunarok. Jadi, kana sifeuet iri, dengki, kana lam tuboh para ulama-ulama su. Jadi, meunyoe lagée nyoe cara sabe syedara meutuwah, maka Aceh nyoe akan meucre-bre sabe keudroe-droe. Meunyoe hana neumeuduek muapakat, bék lé neumeucre-bre sabe keudroe-droe neuh. Peue masalah? Peue peumasalahan jih? Peue nyang hana teupat tulông peuteupat? Keupeue cit para ulama? Ulama ureuëng peutimang huköm. Huköm nyoe bék tajok bak awak peumeurintah, karena peumeurintah nyoe hanya dijaga dalam bidang donya sagai. Akhirat hana bak awak peumeurintah. Jadi, tulông seuleusaikan. Tulông seuleusaikan keupada ulama, tulông seuleusaikan. Hai ulama, gurée lôn, tulông seuleusaikan. Bék neujak meucreubée deungon na peumasalahan bacut. Nyoe jinoe geutanyoe cit teungoh dipeucreubée lé anggota keulompok. Tapi ureuëng droeneuh hana sadar, syedara meutuwah. Hana sadar. Tanyoe ka dipeucreubée. Ulama ngon ulama mupok, aneuëk murit ngon ulama dipeupok, aneuëk murit ngon aneuëk murit creubée. Maka Aceh nyoe hanco kon buet gob. Kon buet gob, syedara meutuwah. Jadi, adak meujeuet syedara lôn, bék lé neumeucreubée. Nah, ulama ngon ulama bék na saling fitnah memfitnah, bék na saling tudoh menudoh. Ci tulông seuleusaikan siat, pat nyang hana. Nyang hana beutôi, tulông peubeutôi. Karena ulama ureuëng teupeue huköm. Nyan, meunyoe seutakat iéleumé, Iblih pih leubeh panyang iéleumé. Iblih leubeh panyang iéleumé. Meunyoe keu peukara malém, hai, Israel cukôp carông awaknyan. Cukôp malém Israel paléh nyan. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, Israel teupeu, teupeu. Nyang han tem peucaya sagai keu Al-Quran ngon deungon keu Allah dan Nabi Muhammad utosan Allah han jipeucaya. Nyan Israel laknatillah nyan. Awaknyan carông kafé paléh nyan. Tapi hana meungaku keu Allah sagai Tuhan. Dum hunta. Hunta mantong awak rayueng kitab cit. Hunta diba kitab, tapi hana dihafai kitab, hana dibeuet kitab. Amun nyoe hunta Aceh nyang dibeuet kitab, nyang dimamai tieb uroe tieb malam, namun huköm hana soe, hana soe pih meusidroe nyang terapkan. Nyang na cre-bre, cre-bre, sabe keudroe-droe, mupake sabe keudroe-droe. Ya, nyoe fitnah nyang ka meunimpa ateueh lôn berarti, ha? Ka deuh kalon nyata kan? Nyang ka lheueh neutudoh lôn adék Abu Janda berarti jinoe ka muwoe balek. Ateueh gurée langsong, ateueh gurée ureuëng droeneuh langsong. Kon ateueh ureuëng droeneuh, tapi ateueh gurée ureuëng droeneuh langsong geupeuleumah dali lé Allah. Beumakna jinoe soe gurée ureuëng droeneuh? Paman Abu Janda. Kon Abu Syik. Abu Syik sinoe Kanada. Nyan, Abu Syik kon adék Abu Janda. Karena hana dibersekutu dengan Banser. Hana pernah dibersekutu dengan kafé. Hana pernah dibersekutu dengan FPI nyan. Hana pernah. Hana pernah lôn sokong pih awaknyan. Nyan awaknyan bandua nyan peue PKI, peue FPI, ha, peue Banser, awaknyan teutap kiblat keudeh. Teutap kiblat u Jawakarta awaknyan. Nyang kon lé u Ka'bah keudeh, kon lé u Tanoh Suci kiblat awaknyan. Nyang meunan cit keupada ulama-ulama nyang ka lheueh jak bak pintoe peunguasa keudeh u Jakarta, keunan nyan hana peue taharab syedara meutuwah. Hana peue taharab. Nyan watée geuwoe u Aceh ka meulaén kiblat. Kiblat ka u Jakarta nyan. Nyan hana peue tajak peugah ilôn beurangkapeue jeuet neupeugah, jeuet dak neukheun beurangkapeue jeuet meunyoe ulama ka lheueh peunah ék ateueh pintoe peunguasa. Hah? Beudiuet kulét tanoh jeuet sira lôn duek hana lé lôn peucaya. Lôn peugah laju. Hana lôn ikot ateueh nama ulama nyang peukong peumeurintahan. Hana lôn ikot ateueh nama ulama nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa. Nyang lôn ikot na kheueh ulama nyang mantong dong ateueh geunaréh. Nyan ulama nyang lôn ikot. Nyoe mah syedara meutuwah. Meu'ah beuré that-that, neuseumike keudroeneuh, neutimang-timang keudroeneuh, peue nyang akan beurlaku di Aceh. Nyoe tulông bahas, tulông peugah siat bak keutua FPI. Bék jak kawar-kawar lé bak binéh jalan mujahidin nyoe mujahidin jéh. Nyan di Aceh ka beukeumbang PKI, Banser ka beukeumbang di Aceh. Ci yue siap siaga yue bak FPI. Bék kawar-kawar nyoe, kawar-kawar jih, han ék meutadeungoe, kuseurapa nek-nek ngon lôn, hana kujak turi lôn. Nyan dua uroe teuk sang nyan, keutua FPI nyang meunyoe Banser ka teudong di Aceh, keutua FPI kali nyoe payah plueng, ho. Nyang keutua FPI Aceh. Nyang keutua FPI Aceh kali nyoe Israel payah plueng. Keutua FPI di Jawakarta, sideh nyan Habib Rizieq. Ka u Jawakarta. Oh, ka payah plueng u Arab keudeh. Hah? Nyoe kali nyoe meunyoe beukeumbang Banser beumakna, hah? Nyan muja setan, nyan muja setan At-Tahirin bin Tahut. Hah? Ka plat meuseureuba nyan. Kali nyoe payah plueng keudeh u Israel. Nyang baroesa ban diwoe keudeh u Arab peue jak pajoh ék hunta. Cukôp jai péng, meunyoe bak péng tamong na, hareuem-hareuem ka khop-khop, hareuem-hareuem ka peuhaleue. Dasar memang meunyoe peurampok, peurampok jahiliah. Nyan ka peugah keu ma kèe lam brot ma keuh. Nyan keutua FPI haram jadah, ka peugah keu ma kèe ureuëng pajoh hareuem, yah kèe ureuëng pajoh hareuem. Nyan total kah hai antek PKI laknatillah FPI bajeueng? Hah? Keutua mujahidin laknatillah aneuëk bajeueng tujoh boh keuturonan keuh? Dicah keu lôn keu kah hai aneuëk bajeueng, kareuna ka beurdasarkan kah hai aneuëk bajeueng kèe akheun keu keuluwarga kèe. Khusos keu aneuëk bajeueng nyan lôn teunak. Nyang keu aneuëk bajeueng keutua FPI At-Tahirin bajeueng laknatillah ie boh bui. Ah. Memang ka wajar lôn teunak aneuëk bajeueng nyan, kareuna iteunak ma kèe, iteunak yah kèe, dipeugah keu keuluwarga kèe ureuëng pajoh hareuem. Teunyata watèe tacék keu nyang pukoe ma keuh kon kah awak pajoh hareuem hai aneuëk bajeueng. Nyan darah gapah ka bi keu inong ngon keu aneuëk keuh hai aneuëk bajeueng, ata darah syuhada ka pajoh hai aneuëk bajeueng. Hah? Nyan pusara hai aneuëk bajeueng, nyan pusara, pusara makam, makam. Hah? Nyan makam indatu kamoe Aceh nyan teumasok buet awak kah ka keuneuk jak seubée hai aneuëk bajeueng. Ngon soe ka beuseukutu? Ci ka peugah siat. Peue naroh kah peue hana? Ka beuseukutu deungon mafia ideh di Malaysia hai antek PKI laknatillah. Ka keuneuk jak hapuskan seujarah indatu kamoe lé kah. Ka jak peugah-peugah FPI mujahidin, mujahidin pukoe ma keuh. Watèe ka meudakwah ka sindir keunoe, ka sindir keudeh lam pap ma keuh. Peukara kèe hina ulama suhu laknatillah nyan lôn nyang meuurusan. Lôn nyang meutanggong jaweueb nibak Allah hai binatang paléh. Memang meunyoe kuseubut nan kah keuh hai aneuëk bajeueng, la total diék darah lôn hai aneuëk bajeueng ie boh bui. Ie boh bui At-Tahirin aneuëk bajeueng. Langsong diék darah lôn meunyoe kuseubut nan kah hai aneuëk bajeueng. Kareuna watèe lôn ingat kah ka meudakwah keuh hai ie boh bui, ka kheun keu keuluwarga lôn. Hana ka sadari soe keuluwarga kèe lam pap ma keuh, ngon keuluwarga kah mantong göt keuluwarga kèe hai aneuëk bajeueng ie boh bui. At-Tahirin, binatang. Kuboh bak utak keuh sineuk barô ka sadar droe keuh hai aneuëk bajeueng. Hah? Peue ék teumoh aneuëk kuneng sineuk ateueh utak keuh peue han? Hah? Ék teumoh peue han? Nak kupeudali sigoe keuh. Ka pike ban ka kah mujahidin nyan hana soe cukéh. Kah cit awak dilindong lé tahut hai binatang. Kah cit awak peukong beurhala hai binatang. Kiblat kah hai aneuëk bajeueng keudeh u Jakarta cit. Soe bayeue FPI nyan aneuëk bajeueng? Ka jak bangga-banggakan FPI nyan. Peue nyang ka beulaku FPI nyan? Ci ka lôn peugah siat. Hah? Watèe konflik Aceh peue awak kah ka kosok-kosok boh sagai? Hah? Watèe konflik Aceh sang kah sajan Kopassus hai aneuëk bajeueng. Ka jak peu FPI, FPI droe keuh. Kuboh bak utak keuh sineuk na ka pap ma keuh sinan. Ka teumé janda inong-inong keuh. Ka teumé yatim aneuëk-aneuëk keuh hai binatang, bèk ka pike han kujeuet. Kupeugah haba sinoe raya, tapi meunyoe kulaksanakan sép ulèe pukoe ma keuh. Kon hana, haba kuraya, ya haba kuraya. Tapi, ya, adak kèe haba raya, meunyoe seutakat label kah At-Tahirin, seupah lam pukoe ma kah ék kuboh. Seupah lam pukoe ma kah At-Tahirin, hah, ék kuboh lé lôn. Hana dusta ku kupeugah haba nyoe. Tapi hana peureulèe lôn jak poh bansa. Nyang peureulèe lôn hujah peureute kaplat-kaplat nyang ka munafék dum. Bumoe balek dalam sunnah wal jamaah. Bèk ka jak peuseusat umat Islam hai binatang paléh. Nyan ban bansa keuh ka dijajah seukian ploh thon mantong keureupah hareuta aneuëk bansa lam pap ma keuh. Memang meuah syedara beuh. Meuah beurek that memang meunyoe keu si At-Tahirin aneuëk bajeueng nyan, han leumbut lôn peugah haba. Kareuna beurdasarkan aneuëk bajeueng nyan dikheun keu mak lôn, dikheun keu ureuëng syiek lôn, dikheun keudua keu ureuëng syiek lôn lé aneuëk bajeueng nyan. Maka han leumbut lôn peugah haba keu aneuëk bajeueng nyan. Meuah beurek that. Peukara ulama suhu nyang lôn hujah, nyang lôn hina, lôn nyang peutanggong jaweueb nibak Allah. Nyoe nyang peureulèe PKI urusan ureuëng droeneuh. Peukara ulama suhu jih urusan lôn. Nyang PKI meunyoe ka beukeumbang, sipak ulama yue keudeh. Nyang ulama-ulama nyang sambot PKI sipak yue keudeh bèk na lé di muka bumoe Aceh. Yue jak lét mai keudeh nyan kon bijéh Aceh. Kon asli darah Aceh. Kareuna beurdasarkan PKI na di Samalanga cit. Ka lheueh lôn peugah lagoe PKI nyan Taib Adami nyan. Nyan si Taib Adami nyan, nyan PKI paleng rayeuk, induk paleng rayeuk di Samalanga. Bèk hana neuteupeue. Tateupeue bandum. Mungken na bijéh nyan sang nyan bak si Walid nyan. Nyan han mungken. Han mungken disambot. Nyoe hai cah itu. Memang watée tabahas keu si Atta Herrin Bajeueng nyan na, meuasab-asab laju di darah tinggi. Hana pat takontrol. Kareuna watée tadeungoe dakwah aneuëk bajeueng nyan hana mupeue seubab dijak kheun keu ma kée dan hana mupeue seubab dijak kheun keu yah kée. Peue dikarenakan ka kukheun keu gurée kah? Meunyoe peureulée bék kukheun keu gurée kah, hah? Kayue peutimang jalan siat, jalan ateueh geunaréh Po teuh Allah. Meunyoe peureulée bék kukheun, meunyoe peureulée bék kukheun, bék kayue peuteubiet media-media dusta. Nyan bak media Mudiatul Fakta nyang thon 2014, Tuan Inohat ka ék soe na peutanggong jaweueb. Hah? Maka pakon lôn lawan? Hai soe lom tanggong jaweueb lé geuba fitnah lam breuet ku geuh. Teubar fitnah keu gob macam-macam, watée tayue peutanggong jaweueb meusaboh hai tapeutanggong jaweueb. Peue cit teubar fitnah ateueh gob? Ék tapeutanggong jaweueb nyan donya sampoe akhirat. Hah? Keumungkinan nyoe di donya nyoe lôn salah kadang. Pi di akhirat gohlom teuntée. Gohlom teuntée meunang droeneuh di akhirat. Maka pakon lôn beuhe that bak kulawan, kareuna ka meunimpa ateueh lôn. Ka keunong ateueh lôn. Maka lôn lawan. Bôh ka jeuet meunyoe meunan syedara beuh. Ka jeuet meunyoe meunan, teurimong geunaséh beureuet that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.